Ketua Pengurus Beli Braya. Oh, Bapak Doktor Sukawati Lanang Perbawa. Oh, tuh. Nih, ibu nih mau kita ke depan apa kanan ini? Bahaya nih ini. Mai ibu dini ngigel ajak tiang sih kan. Nah, ini paling cenik nih. Duh, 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 duh. Jangan mau diantarin mama. Nanti mama kepincut sama saya nanti. Belum, belum, belum. Sini dulu, sini. Siapa namanya? Wikana Mahalinata. Wikana? Wikana. Siapa di? Ada anu siapa? Wikana? Wikana Mahalinata. Wikana Mangga Dinata si poh ya tuh. Wikana Martadinata. Martadinata. Nah, tanyain, benar itu nama saya, Bu? Gitu. Dah. Ingat entah nih kan durine. Wikana Martadinata. Ah, lo kangen. Pilih, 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 pilih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Luar biasa semeton titiang ring jagat Silangjana. Tepuk tangan dong biar semangat. Nah, ki orang ini poni tepuk tangan, ayo tepuk tangan, ada pas di Bali Banyare langsung numrak. mercapada. Duh, cek magecar kerasa. Ida magelar Brahmana Wala Sangkya Dalem Sida Karya. Samana berasa bala. Ayo, titiang, titiang Ratu. Lurus, lurus, lurus. Maring parhyangan utama mandala. Kami selaku Ketua Panitia Karya Usaba Beraban di Desa Adat Silangjana sangat mengucapkan terima kasih kepada Beli Braya yang sudah dengan tulus ikhlas ngayah iriki ring Pura Desa Adat Silangjana dalam rangka Karya Usaba Beraban puniki. Kénten tiang selaku Ketua Panitia ngaturang suksma banget majeng Beli Braya sareng tim sareng sami sampun sida ngayah ngaturang sesolahan Topéng Sida Karya. Beli Braya!